Droe hanjeuet cok bijakan. Kan ka iem mantong, bèk ka pengaruh gob. Ikah na po. Hanjeuet iem, rakyat bangsa hanjeuet taiem, ka terjadi penjajahan baru, kan harus talawan penjajahan baru, hanjeuet tabiarkan. Lagèe talawan barokon penjajahan lama. Kan talawan dia mandum. Pane jeuet dihentikan perlawanan, hanjeuet. Harus talawan. Oke. Dan kemudian, maka solusi jih kiban? Nyoe kon ka itamong bak politik praktis. Nyoe kon mengejar-ngejar kepentingan kon lé lagèe tujuan lagèe mereka. Yuk mik keu gob dah lé. Bèk kah saja-saja peugah haba. Kan, itu kon lebih paparan dilèe. Itu lebih paparan droeneuh. Pane nyoe meunan jidiskusi. Ilôn ka lheueh, ka lheueh yue deungoe bak gob meunan. Ci jok, soe peugah haba lom. Ka deungoe ilèe, beuhabéh ilèe lah. Nyang habéh kiban teuk putôh-putôh. Putôh-putôh teuk. Nyoe ka itamong lam politik praktis. Kon lé ateueh nama politik ideologi Aceh Merdeka. Kon lé tamong bak politik ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe politik ateueh ideologi Aceh Merdeka, mandum tujuan jih saban, saboh tujuan. Maka beurai lé Teungku Rijal, meurunoe bacut lagèe Teungku Imran brat that ka geumeurunoe. Kiban teunang keudroe, duek keudroe teunang. Droeneuh meurunoe neucok contoh Imran Pasè. Lôn seunang Teungku Imran Pasè. Super elegan Imran Pasè. Jadi gobnyan teunang. Jadi kan, neubi watèe lôn tanggapi masalah bunoe fitnah. Kan bah habéh ilèe, Teungku Imran Pasè, bah habéh ilèe jih. Meunyoe hana habéh ilèe teuk. Hanjeuet, bah habéh ilèe, meunyoe lôn ka habéh, bah jeuet neusambông ureueng droe. Meunan diskusi jih, paparan tu. Ah, meunyoe hana lôn treun, meunyoe hanjeuet diskusi meunan, meunyoe hanjeuet diskusi meunan lôn treun. Nanti koh-koh haba, hana kesimpulan tu. Ha, koh-koh haba. Kesimpulan lôn treun mantong. Pilih ke gubernur. Nyan kesimpulan jih, pun ada kesimpulan. Nyan, Syeki jak Australia thôn 2008 dengan kartu pimpinan Budiman Sujatmiko, kartu peue nan ni, Partai Buruh nyan, nyan pimpinan Budiman Sujatmiko. Ya, nyang transfer péng nyan awak PDI 5-5 juta sibuleuen untuk pubrok Partai Aceh. Ha. Kan bawa ilèe, kon bin mantong-mantong. Syeki nyang transfer péng keu jih kon bin mantong-mantong, ureueng nyoe bèk salah-salah paham, kon bin mantong-mantong. Partai Nasional na kirim péng keu jih untuk lawan Partai Aceh. Jadi, visi dan misi ureueng nyoe peuluwat ureueng, bubèk na ureueng piléh Mualem beutalo. Nyan sagai pun na teuho visi misi. Nyan ban. Teuma nyoe meurumpok meukeue jih. Meunoe na neuk kreh lôn lam sarok nyan bak media, nyoe kreueh peugah haba. Ha. Jadi, lagèe nyan mantong. Meunyoe Syeki ureueng peujuangan, teuntèe saja na letting. Kita nyang tah letting jih. Ha mungken peujuangan sidroe tunggal, ha mungken na letting. Oi peugah jih angkatan 80-an, 90 na letting. Ipeugah keuluwarga almarhum Teungku Usman Lampôh Awe. Kon keuluwarga Usman Lampôh Awe, Syeki. Keuluwarga peurumoh geuh, nyang beutôi. Cara ngon peurumoh Teungku Usman Lampôh Awe. Oh, masalah nyang jak keudeh u Helsinki uroe nyan. Muhammad Nazar na geujak. Bang Wandi na geujak. Bang Munawar Riza na geujak. Cut Farah na geujak. Ramé tokoh-tokoh agama, hana meucéh tokoh GAM mantong. Sigohlom jak u Helsinki duek ngon wali lé di Swedia. Siuroe simalam duek ngon wali. Lheueh geubi arahan, geubi bimbingan sebagai perwakilan GAM, baru jak keudeh Australia, baru jak keudeh Helsinki. Hana gata ken beurangkat ho. Bang Wandi jitanyong, Bang Wandi mantong udeb nyan pat. Kiban watèe geujak u Helsinki, peue geujak aju meunan? Hana. Geumusyawarah ilèe, kiban tateken teuk, kiban tatem teuk. Cuma karena Syeki pakèk lé gob sebagai aneuk budé gob untuk lawan GAM nyang na di Aceh, sehingga ipeudong GAM independen 2017. Misi timses Jokowi. Gagal GAM independen, hana ureueng ikot, ipeugah cara laén lom. Maka jih lôn ngon Syeki kupeugah haba, kupeugah haba bak media lagèe nyoe kan. Tapi visi misi jih ka kutuho. Beutôi-beutôi ureueng bayeue lé negara Republik Indonesia untuk lawan GAM nyang di Aceh dengan cara adu domba. Droen beuluwat keu Mualem mandum-mandum. Nyoe lam nyan deungoe nyoe keu Mualem beuluwat, beuneutem jak poh Mualem. Nyoe misi Syeki. Ha, ibayeue hana lé-lé, 5-5 juta. Peurumoh meurasa ka meuninggai saboh, peurumoh ilhèe mandum-mandum. Jawa balhèe. Uroe malam Jawa iuem. Meuninggai saboh meurasa tinggai dua teuk peurumoh. Nyoe rakan-rakan beumuphom. Jadi ngon kartu PRD jak. Pimpinan Budiman Sujatmiko 2008 jak Australia. Kon deungon refuji lagèe ureueng nyoe jak, kon deungon suaka politik. Ya, Syeki bah nan tu. Han patéh haba lôn tanyong Teungku Ismuhadi Jafar, tokoh bom BIJ Jakarta. Syeki hana roh, ipuroh-puroh droe. Keumpat kan? Ha, jadi biasa mantong neutanggapi jih, bèk habéh energi, meunan teuh meurumpok mantong. Nyang meuteujeuet tampa, tampa beudroe igoe, han teujeuet ka keubèk. Nyang jeulaih bèk deungoe jih. Beutôi-beutôi cuak nyang ipakèk lé Jakarta untuk lawan persatuan GAM nyang na di Aceh. Karena Indonesia, cita-cita dan memang ikawal geutanyoe, walaupun lheueh damé, nyoe bèk lé mèt-mèt nyang nan GAM di Aceh, bèk lé na di Aceh. Ha, Partai Aceh hanjeuet na cit, Partai Aceh nyan kana dasar dari GAM. Nyoe ipakèk lé Syeki sebagai aneuk budé. Kamoe. Ha, nyang keu nyan mantong, bèk sampai nak deungoe jih, deungoe pat lôn mantong. Walaupun di luwa nanggroe, hana tamong warga Indonesia jih. Padahai nak deungoe Syeki. Syeki tinggai pat Bandung. Ipadu domba teuh, meunoe di Aceh, udang paké sabe-sabe droe teuh. Keumpat kan?